'O miliardario, una mia composizione. Aggio scuperto ca so' miliardario. Aprendo bene gli occhi me ne songo accorto. Ci vedo, cammino, parlo, ci sento e sento pure 'o doce d' 'o silenzio. 'O silenzio. 'O bello po' ca nun me costa niente, perciò nun tocco manco 'o capitale. Avete visto mai nu miliardario che 'e miliarde suoje s' 'e porta appriesso? Eh? Eccolo qua. L'uocchie, 'e rrecchie, 'e mmane, 'e piede, 'a lingua pe parlà, 'a vocca pe mangià, pe bacià. È n'ata cosa ca nun pozzo annummenà, ma se qualcheduno tenta 'e m'arrubbà, eh, io songo 'a casciaforte 'e chistu bene 'e Dio. Del resto, sta ricchezza ce sta ma non si vede, perciò che vuò arrubbà? Che può arrubbà? Invece nu collega che è miliardario tale e quale a me, con una differenza, che 'e miliarde 'e tene overamente, tene 'e pensiere. Nun ride maje. Guarda 'o cielo e nun 'o vede, guarda 'o sole e nun 'o vede. 'o sole lucente c'abbrucia 'a campagna, ca pitta 'e mmuntagne. Sta banca vivente se sceta 'a matina e accummencia a fa 'e cunte, cchiù diece, cchiù vinte, cchiù trenta, e cuntanno cuntanno nun capisce cchiù niente. E cuntanno cuntanno addiventa pezzente.